Tuaj rau qhov no, qhov no yog qhov uas kuv coj nej tuaj ntag na. Qhov no yog qhov kuv coj nej tuaj rau qhov no saib. Paub, qhov no yog tuaj da dej kub na. Pas dej kub rau no, pas dej kub zoo da tag kub tiag tiag rau na. Kub no yog lub pas dej kub na. Nyob ntawm ib tug ntug dej loj loj na ces lawv muab tauv ua lub pas. Los tej nws sim xwb ne. Qhov no yog qhov pas tas kuv coj nej tuaj saib ne. Ces yuav coj nej sawv daws tuaj saib qhov ces qhov no ne. Qhov no yog lub hom phiaj hnub no ces tuaj rau qhov no xwb. Tuaj rau qhov no xwb, tuaj da dej, tuaj da dej kub xwb ne. Tuaj da dej kub xwb ces kub tas zog. Kub tas zog xwb no. Tus kwj deg loj na. Deg loj. Pob zeb xwb. Dej ntws si xwb. Tej no pob zeb xwb, pob zeb xwb. Tus dej no txias tiag tiag na, tus dej no ib yam li koj da dej no, no no kub ces koj mus rau tus lub pas no, muaj lub pas dej no zoo da na. Dej ntws xwb. Dej ntws pem ua dej loj loj. Dej txias tiag tiag. Pem ua dej. Ces no yog pas dej kub na. Pas dej kub no nws los ntawm ib sab pob zeb los xwb, nws los ntawm ib sab pob zeb los xwb ces lawv muab tauv xwb na. Qhov no lub no yog lub tseem tseem na, lub no mas tsw qe qauj ntxiag xwb na lub no. Coj nej tuaj saib pas dej kub me me ais xwb na. Tuaj saib zoo li no xwb na. Tuaj pem tsev tuaj no yuav luag 5 xuab moos na. Loj tas zog. Rov qab dej na. Pob zeb dej xwb. Coj nej saib li no xwb, coj nej saib pas dej kub li no xwb. Ces ntshe ib pliag chim yuav rov qab mus tsev lawm. Ib pliag chim yuav rov qab mus tsev. Pas dej kub no ne, yog dej xwb ne. Dej xwb, dej kub xwb tab sis mas Meskas tuaj da da ua ntej ces pas dej tsis tshua ntshiab pes tsawg li. Pas dej nro nro na. Tab sis mas nyuam qhuav tso cov dej pov tseg rov qab tso dej tshiab los ces tsis tau puv pes tsawg. Puv dam no. Coj nej saib da pas dej kub li no xwb. Thaij me ais nej saib no xwb, Meskas coob coob ntawd. Meskas coob coob ntawd lawv liab qab xwb tsis xav thaij.